Hola amigos de YouTube y bienvenidos a mi canal. Hoy les voy a compartir un jugo natural para dejar de roncar. Roncar es un gran problema y una gran molestia para la persona que está a un lado de la persona con el problema. Los ronquidos de una persona pueden ser más que suficientes para que no podamos dormir y nos despertemos por la mañana con la sensación de no haber descansado. Las personas que suelen roncar más son aquellas que tienen sobrepeso, que beben mucho alcohol o que tienen un problema en las vías respiratorias o tienen las paredes nasales deformes. Sin embargo, uno de los motivos más comunes por los que una persona ronca por las noches es porque tiene exceso de flema acumulado en la nariz. Pero este último motivo puede ser solucionado con un jugo natural antirronquidos. La persona que ronca se lo tiene que tomar y los resultados se pueden ver desde la primera noche. Ingredientes: 2 manzanas, 2 zanahorias, un cuarto de limón, una raíz de jengibre fresca. El jengibre es de gran ayuda para eliminar el exceso de presión y de dolor. Las manzanas y las zanahorias son de gran ayuda para limpiar la nariz y dormir bien, mientras que el jugo de limón es muy rico en vitamina C. Preparación: debes de lavar todos los ingredientes, ponerlos en una licuadora y batir hasta que se obtenga una mezcla homogénea. Ahora debes de tomarte el jugo al menos 1 hora antes de ir a dormir. Este jugo puede ser de gran ayuda para una gran cantidad de personas que tienen problemas de ronquido. Si el problema persiste, lo mejor que puedes hacer es visitar a tu médico para que determine cuál es la causa y te dé medicamento o te indique cuál es la mejor forma de terminar con tu problema.